Kena mama tawanyo. Eu Nzambi kena tata, kena mama tawanyo. Nzambi wakalalo wangongo, kena tata, kena mama tawanyo. Wikala na shamu kwa nsumbi, kaditeleja kumuvuma. Zambia wikala na shamu kwa nsumbi, chijuka kaditeleja kumuvuma kumwema. Simvumu imba ni sumbi chibala, wakumikuna yakujekela kubima. Wabala masala bamutebwa njoka, wakumushilu wakubowa wanyi, wakujilomulombu kanyanga ngesu. Kadi wanyi Nzambi, kena tata, kena mama, tawanyo. Nzambi wa beno mwamba, kena tata, kena mama, tawanyo. Waelisha mutombo, kena tata, kena mama, tawanyo. Wikala na shamu kuanga bana betu, kadi teleja kumuvuma kumwema. Zambia wikala na shamu kuanga, kadi teleja kumuvuma kumwema. Wandeka wanyi, yo yo yo. Wandeke, yo yo yo. Mwena kalaba wanyi, yo yo yo. Wakumuka bakwa mpumbwa kazaji, wakukabu jumba katika itaka malanji kulubu. Kadi wanyi Nzambi, kena tata, kena mama, tawanyo. Wanyi Nzambi, kena tata, kena mama, tawanyo. Wikala na shamu kojila, kadi teleja kumuvuma kumwema. Wikala na shwa kubajetu chibangu, kadi teleja kumuvuma kumwema. Wakubajetu wa mama, kadi teleja kumuvuma kumwema. Kajanga ndwanyi, yo yo yo. Kajanga ndwenyi, yo yo yo. Chitaka wanyi, yo yo yo. Chitakei, yo yo yo. Mukwajombola wanyi, yo yo yo. Wabali bajombola nshime kwanyisha mali. Bali babenga bakaje kuyakasomba kumfuna. Kadi wanyi Nzambi, kena tata, kena mama, tawanyo. Kadi eu Nzambi, kena tata, kena mama, tawanyo. Wikala na shamwe na kalala, kadi teleja kumuvuma kumwema. Zambia wikala na shamwe na kalala, kadi teleja kumuvuma kumwema. Wikala na shoku ba mombo mumuswamba, kadi teleja kumuvuma kumwema. Hey, Zambi wanyu, wamushidei, yo yo yo. Wamushidi wanyu, yo yo yo. Mulungu wa mwakalemba mbina nsenga, hila butuku waye kasende kanyina. Mulungu wa mwakalemba mbina nsenga, hila butuku waye kasende kanyina. Wamushidi wa kumaya nsenga nsenga, kadi wanyi Nzambi, kena tata, kena mama, tawanyo. Wanyi Nzambi, kena mama, kena tata, tawanyo. Eu Nzambi, kena tata, kena mama, tawanyo. Wikala na shamwe na shimba, kadi teleja kumuvuma kumwema. Zambia wikala na shamwe na shimba, kadi teleja kumuvuma kumwema. Mwajanda wanyi, yo yo yo. Janda jakazemba, yo yo yo. Jachikamfu wanyi, yo yo yo. Jakazemba wanyi, yo yo yo. Jakazemba jakatoboka nyana, jachikamfu jajatabuzangu. Kadi wanyi Nzambi, kena tata, kena mama, tawanyo. Eu Nzambi, kena tata, kena mama, tawanyo. Wikala na shamu kwa kalonji, kadi teleja kumuvuma. Zambia wikala na shamu kwa babul fakabu, kadi teleja kumuvuma. Mwantanda wanyi, yo yo yo. Chitumba tumbe, yo yo yo. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'Hôtel Gloria. L'Hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'Hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'Hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Tudi mu Tshilengi, Tshilengi tshia budiki misanyi muabendi ku hôpital de référence Sami bandondedi ni bantu ba bungi ba ku Mbuji-Mayi batu balua babahanda muaba eu. Tudi balua mulua kutangila midimu ya muanetu Serge Mfontshi anyi muana wa Mfontshi udi munkatshi mua dilongoluesha njila. Bantu babamanye Tshilengi tshia mu 2010 to ne lelu eu bua kusangana njila muimpe bualu bukole. Muaba eu mayi avua atengebela, muaba eu bisonsa mu njila mujibakana, mujibakana yonso kayi muimpe to. Kadi muana muteketa Serge Mfontshi muela meji bua tulongoluesha koku njila eu. Bibienza disanka se. Bintu bia nunku ebi bitu mona bakulumpa bakuabu kabayi basanga nabi to. Bua ne muana eu, muana eu, tuetu bantu bakole katuyi tuenzeja to, muana eu la wenzeja. Kadi bafie, nuenu bikala ne bintu bia nanku, katuakuya kumpala to. Bualu dikenga ditu tukenga lelu eu, malu mabi enu anuvu benza, malu a kala mabi anuvu benza, ki dikenga ditu tukenga lelu etshi. Bakulumpa bonso bakasai, tshia muamba muntu umue to. Bilema binuvu benza kale, ki bitu ka tusibir lelu eu. Tuka tuyoba lelu buenu nuenu. Ma wetu. Wetu, wetu atatu. Wetu, ufuma kwe? Ndi mfuma ku budimi tatu wanyi. Ku budimi, udi mudima binganyi? Mvungihila matala ni ngunda. Kadi tulunga ntu achinyi no? Twakaja na tushima tatu. Ma wetu wela ku nsense. Eyo. Uti nice. Tena nayi bwala nchichijinya kakeba kunjila. Hopital eo udi mumanya? Singo hopital wetu wa Sami. Mwa muchidimu kai? Ngwa chidimu, ngwa ntanta. Ngwa ntanta tetu chidi bahwekele tuvutumvwa nuyu, hatuchivuhe tukumbuji mai tuvutumvwa nuni hopital wa Sami udi kuchilenyi. Pinji hatu alu kune kunzubu yonso emiasa hatu kaji balo kune kuba banga jasa muchidimu cha 2009. Bien. Bishimwina muchilenyi. To muchilenyi muimpa chibi bajika bayini mijimu tutu yenu kubujimi mututu yakubujimi yemu. Bwe bamba bunena kai? Ka, njimujima ayi fensenga musengana. Wambila? Ki ujujisha nenda bana? Kaji ngenza bishitatu tunji mpeta muomo atu kitutu tujya nabo ni ngondu mo tujika hitu kwajika. Kaji papa ujenza chini? Papa musomba kunjila kujenda na ka pharmacie kendo ko. Eyo. Eyo. Kaji njileu uri mwenze janganyi? Bwale nyanji mumu. Njimwana hanya numuji. Ngona mufe baba longolola ta. Ngamu nono haji balongolola nguvu bangambila kuntwe kuni baji balongolola kujini mwana wa fonchi nna. Mwana wa fonchi. Muni jileo ka mufwa. Se mufwa yonso kumana ni mufwa jini bisukuta. Mufwa yonso kachena umwene kabimpa to. Kali niwe mujitunga ndulekela njilufu. Ka kajitetu ba mamu tujima njili. Kaka. Jila ba ba munu jinene ba tatu ino. Kibali bo kwambula kupa kupa. Ni bikasu. Nwenda nulongolola njila. Hikala bubu kumana mwani ba mamu bali mwakunwambulisha kumalume kwa bwadya kumbana mwakwenza kuinjila. Ni sikitatu yetu kuiye ni mbwa ni ambula imai. Ensa ni mbinga njetu kwenza. Bakashi ba chilengi bala bakana. Kati pinje we dungela ngongo chena ngwanda munanyi. Tosibike ngwanda. Sikimunju ngwanda munanyi. Ba mama bagwetu batu batabala. Twela akasala ka kwenu. Mema nji mwangu aje wa kumilonda. Nji wa Nzambi wanyi, Nzambi. No, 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 no. Mamu. Njo wamuchiya wamukabenda wamukabweta kachilela balenga. Eh. Ngela kwanyi. Eh. La, la. La. Woji ngani. Mama nyumwana chitala kwa mukenjo akando abanana jamba jihala jamba kwa twatombuka naji. Udi mukalasa kai. Nji mu deuxième. Mu deuxième. Pinye mu troisième nuwenza chini. Mu troisième. Mu troisième nyindonda kupa. Ah, kupa kuti. Eh. Eh. Ah, twasa kijina jabangani. Jai mama ndaye mutombo en français Angèle. Angèle. Oui. Oh, Angèle. Merci. Bishinyi mona bantu longolera Angèle kuli mwana mfonje. Ah, njinsanka bikola bwana batulongolola njile bwali tudi hamwe ni sami tudi mwa kuikala ni microbe katuyibwakala bamanya to ma après duka chisuku chiji kwoku balongolola hopital bwa njile wa hopital ikala muteke koku minda kuka nzembu ayi bwana batu badi bala kumona bwana hopital wa sami ujibishi basangana nzembu njile mwina wa sami amwikala nzembu tudi tusomba bina bya microbe biji kwoku bana bateketa bato byanza hanshi mombi bikene ni njile ewu bwali bantu banene batu babwela munemu tudi tusanga bwa mujimu wenu tudi tusanga kabidi bwa munu dibala kutwenzela kabidi nunkwewu me kanulekeji to nututangina koko ni mesi bwali udi ni masama matuhula kumpala kwe kumalo abunyi ah tudi basa bwani tuikala ni bana betu bikala ni bukola numona ni masungula mina nitusungula kabidi bimpa kabidi bwani chilenge chetu chiya kumpala. Twasakidila, twasakidila Sandra Beya. Sandra Beya wetu si ndi mwenu. Ha? Ndi mwenu. Anu chola fika mwetu, chola fika mwenu. Ki mwenu emu. Chemanyene bena mu chilengi. Kanu tunufuruka ku menu anyi. Ha? Nuja anu chola woju yanu ku ku ba bakojila. Anu bantita, anu mutu amukuna. Kutuya ku ku ku, ku bakwajishi. Kumyabi kutuya njinya haji bantu bangambulisha bani tutuke bawenza ko kundongamu. Chena njuka hanyi mutu nunku katamukanye ngai to. Ha? Sandra B. Ah, ah, si, ah, si meme ngafiki. Sikwenu hospitali batu bakulele muchilenge amba kulele kwe chemanye bakulele kwetu. Anu munu tunwambulisha moi jadi école mutu fila ma bourse am. Bigena kubienza kabiji kuli nsonga kaja muchilenge. Ha? Hadi nzambi kusamba bigalo sambe baba kwabo. Wo tumaka kasala kakwenu. Ah. Nga nga ele to. Mema njintita mwena mwadi wa mukasenga. Eyo. Ai ai. Mwena meta ngombo chimanga chilema nchululu. Mema mwine ki wa baka nyinda Serge dwenze jijileo. Ujuhambila mwana. Eh. Kanyinda Serge ngani? Kanyina mpapa wanyu mema mukwabo. Ah. Eh. Mwana wa ngani? Mema nji mwana wa kasaji japa mbamumanye muchilenge mubikola. Uvuenze chini. Yeye. Musomba uju ujimaya bujimi. Ah. Ah. Uju mwele bingani mu bujimi. Chomba, matala, ngunda kibitu tujima. Eyo. Upinye wohebo, wohebo butujima. Eh, ntunjima hanchi bingiya mukalasa. Très bien. Uba kujima bujimi bwa bunina kai kubyanza. Kubyanza. Mema mujimanyi sen 25 musenga tambwa bunyi bwa mujimunji mwenza wa bunyi. Nibateleja, hein? Tetu tumbatulele tukola mema papa wanyi, papa wanyi, mema papa wanyi, papa we papa mweze chini. Hein? Uli papa wanyi, papa mama wanyi, mama wanyi. Umuvo ni mwana wa kulesi. Wama mema tatu wanyi mumanyika. Tatu wanyi mumanyika muchilenye mutwenza majimi. Yoza mapai. Naza mopai. Oza mutu wa est. Naza moto akabinda. Ah, okay. Ah, nazoloba. Parce que namoni Akula akula muchena kabinda. Ah, namoni le nunu, ah, namoni namule nunu eshindiri beshilen depuis 2014 que je suis venu ici à Chileng. Kwa namoni namweshi ndifunde shi mfoncha. Namoni namwe première du monde bwa muyinu sengi Chilenge. Mpana mbashi nakulu namukisongi bwa shi keshi muntu beyuku namwe umburi akwabu muntu kampanda. Balumburu namweshi ndi chibumbo hospital ti nakubayanga ntu ambandu yukashinkwanyinya. Vrai bwana dire. Ah, bobo di bobo. Kasai twetu bonso di bantu bamwa batetela, babinji, basala. Basonga tudi bonso chintu chimwa chintu chimwa ha bantu batu ni nzala ki batu balondesha bintu abi bani wewe kwenu kwei wewe wa kwei kadi muntu mwikala mwenjo wa mudimu mwikala muntu mukanguka ha muntu tama français muntu professionnel ke nutangila bitu byano eu mu watsamba kampande matu kabila ninuleja site touristique udi muntu wa kugoma mweza kumbujimai hatu twetu kumbujimaya. Bantu basumba mpanga kabayi kabayi ntshidi benza nabo basumba bua moyi mubi bua kukengesha bakuabu. Je me rappelle quand j'étais à Kinshasa, un papa m'a dit: Franck, tu as fait ce que nous on n'a pas fait. Un papa, il a au moins 11 enfants. Il était avec M. André Kadima. Il m'a dit: félicitations, courage, ne te fatigue pas. Toujours beaucoup de recherches, beaucoup de découvertes. Tu es là kukasala ka kwenu. Ka meme ndi mukaji abanza chilovu ndi kwendo ansanga. Ah, njo abalengela. Meme njo mukabuli mbakela mitanta. Bamungita mu lubingu. Ah. Kibanga nyabo. Kibakwanga bawa abalengela abo. Wandeka. Wandekeu. Wambila mwa. Ndingambila mwomo. Nuchite bananga munyinyi. Tuli bananga bikola. Dinosaure, ngavuluki dinosaure, idi kamina dinosaure. Mukwanga wandeka. Mukwanga wandeka. Akwachikuna kalolo. Akwa mukeba kayemba. Akwa mukeba. Kimeme yo. Je bangani. Yanji kanyinda ali. Kanyinda. Muchilengi mujano bakanyinda bakanyinda. Ah. Tatu ali twambila ako mwabe tujihenyi. Tuji mu hopital. Hopital kai. Référence de Chilengi. Sami. Sami. Moni mwabe tuji muchilengi. Muchilengi. Chilengi chi chabujiki. Chabujiki misanyi. Twambila koko hopital mwineo mwa muchijimukai. Hopital eo mwaka mwasa 1955. Utunambulisha Chilengi chijima. Ututambulisha Chilengi chijima. Kadimanga tuvunenda mwabeo uvone wanjila wakuya hopital. Na shikubino nwenzebi. Bina ameko. Mbenze njileo kutushila majiba mahita bunyi. Kakuyi mushindu wa agendela momuto. Tujame na ambulance. Na mwabe wate tukusanga. Twelela insoka njila hopital. Wani ambulance kalwenda muhehela. Wani nenu enze nongunenu kuya. Nibishala kabijanu nungweo kakuyi makutambulisha kabijitu. Ki bwalo kai tutunulejena. Wambi woji wa mchidi mukai. Mema wa mu 1981. Ulianza mji mukai? Mema ndi maintenance ya hopital wa Sami. Twasakidila kasala ka kwenu uli mukamani? Ah, mema ndi wabajila. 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 Muyembe kumpongo. Ndaba wabajila. Congolaises et Congolais, très chers compatriotes, pour vous qui êtes dans le monde des affaires, la solution est à l'agence EasyPack. L'agence EasyPack, une nouveauté dans la façon de transférer vos véhicules, colis, habits et tous les autres articles des États-Unis d'Amérique jusqu'à Kinshasa, à Mbuji-Mayi et partout au Congo. N'hésitez pas, choisissez le meilleur avec l'agence EasyPack. Agence EasyPack vous réserve des surprises introuvables ailleurs. Vous qui voulez aider, soutenir ou assister vos frères et sœurs en RDC, l'agence EasyPack répond à toutes vos exigences et vous facilite la tâche à travers son personnel méticuleusement qualifié. Agence EasyPack, un cadeau du ciel. Agence EasyPack, la rapidité, la confiance et la satisfaction au service du client. Pour tout contact, appelez l'agence EasyPack au numéro que voici. Kahinga. Ka kapi wetu tuleo kasala ka kwenu. Chitolu chamba yabo mwene ngalenda kasunsula bena byanza. Memo mwana wanga shama. Memo wakumikuna, memo wakungita ya bilolu. Memo mujamba jiwa muchala. Mwene ngalenda kasunsula bena byanza. Kiko yabo. Chitolu. Ah, wako chitolu. Ka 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 wamvuluji muntu kwa wa Andre Kadima. Ka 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 ka. Ah. Ka ngasangi bikola kaji muchilengi ujiwenze chini. Muchilenge tulibiya kusomba yetu mu. Ah, kacha kuchijimukai. Ah, ngani bijimu byabu. Eyo, mulela bana bebo bonso anu muchilengi. Anu muchilengi. Ah. Mukulumpa wako eyi. Wa bene chimanga. Ah, wa bene chimanga. Bena kalubya lukusa. Eyo. Wako eyi. Bena kalubya lukusa. Tumutende hebe bishi. Mwansendo akambila kayemba nikazenga jambi. Shambu yuweba. Ka wewe uli mwela kanani shambu ikazari wa muchukuma chaka bambi. Uli wambila mwe. Ah, wa muji matale meye mangana. Nkunda ni njilu. We musa kumulomba lusa kimutu musenga na. Kasi nji mulomba kabidi mutendekena mwansendo akambili. Kali byali kusoma kwachi munongo jimbwa kumyejinjili myasa mwene chibwali. Kaya mwambuyi wanyi. Mwambuyi ngakwanyi matuku abo akusangana bakashi basenga baluma babalomba lusa. Kabishi tukuto. Bikabishi. Kadi hanga bengulomba na unju munteka nye yeye kitatwani kadi pinyani ngalomba nganyu mukwabo. Oh, mwambuyi wanyi twasekijela. Twasekejela wabu. Kwetu kakushiminyi. Ale. Mukulomba. Wetwa. Wetwa. Bishi. To bimpa koko nene bonso. Aha tuje. Tuji mu bena kalibi musami kalibi katenda mukulu wa nyunyi. Jisanga kai jinu jinaji mujiba ndulongolwela njila. Jisanga jitu jinaji bwana balongolola njila bela kabujimbwa. Bumuji Felix mwikala mwanga tabukalenga. Tuji baja kunyinyi bwa Felix. Bantu mbaja koko bwa Felix. Udi mwina wenzesha njila nganyi. Udi wenzesha njila ngumvuni baji benzesha njila kuji udi mwasa chisanje mu kuji mwana fonchi. Serge. Serge Kanyinda Serge kudi wenzeja njile bwa kuhesha ku bantu jikutakoko bwana baja koko nshima. Twela wakasala kakwenu. Kasala kakwetu. Meme nje kalibi katenda. Kalibi katenda mukulu wa nyunyi. Nyunyi yonso kalibi katenda ki mfumu. Waba kwa kalonji. Bonso. Ni bayila kafuila ku ba Felix Tshisekedi. Kuva ba mfumu ba bafa kuntoko. Bamwelo baluto grand chef. Bafuila ku ba Tshisekedi. Bakosana mu minu grand ba chef biosha. Kuhanda ni chef mwakana wa ntumbi kuva musama. Abonso bakabashabei. Bonso bakabashabei. Bele bisa mujitu ja kubwela mu chinchanku. Malu wonso waja mwamanya. Nji mumanya bwalu mbuji mayi katuva tubikila mbuji mayi tuva tubikila mitanta ya makabunda. Parke uji mwa mu parke mamana ka chibombo jina kata. Tuva tubikila mitanta ya kabunda katuva tubikila mbuji mayi tu. Pinye bakaba bikila mbuji mayi wabalengela bwachini. Babikila mbuji mayi wabalengele. Mbiko jimukana matuko abejaso balu kontora bya vulu bantu bina bavulu balu havu chisalu chituvunachi. Tuvuni chisalu nchaba kwa jangu. Simisa kachivu chisalu to. Akava kasalu kakesi. Tibamanya chisalu cha Zaire. Tukumona nchisalu chikwabu chivuhenyi mu miba. Chivu babikile ni mu hey. Byayi. Byayi. Cha cha cha. Cha. Bimwe ko dimensha bunyu bobo kuteka. Bobo kuteka conseiller wa chef de l'état mbimpa. Conseiller wa Fachi. To bikela ni mulesha kumala makwabo. Balu si grand chef akafu. Kasha grand chef afa kimbanyi kufila kuchinto na chimuhela to tutumana ni mujibantu baja bajunde. Grand chef kai. Grand chef wa bamwelo baluto. Kajito tumalu onso atu bansongo ngote ba manyeto. Kasi nibo bana batekete. Kanyo kadu nutulongis. Toso bakulonsha bibikela ni munyi ngambemo. Bimo woji nchinshi be memulo bakusela mukashi mwanebo liba kungela mfita. To ngwele mvita bishinyingu tangila nganyi mwana bienzeli byep. Mwana bienzeli byep. Hawikala ni chile magenu sele mwana anyi to hawikala ku ni chile we mwikala bimp ujusele. We mwikala ni chile magu yuje ni bantu kenu sele. Ka muluma mwimpa muluma kai. Muluma mwimpa ujuje ni bakwenda. Usomba ni bakwenda. Unokuhenda ni bakwenda. Kimuluma mwakana. Memulo bwani sele mwana uri wakundoma mutanga. We mulo nusele mwana ya nyingulomba na $500 ni $400 ni kesi tosimba kimushintu jing kutimwa bangamba betu hamuto kukwesha chanana hamuto kukwesha chanana ifo fila ko kanto kenza bujilonga kadi hakale sinzunu fila ma 50 mille ni mufuko wa na shawa chomba leli bikali ma abinkumbuko wa matunga makwabo kimune mubakali bikatenda to mune mstuyi bango imwana kimwana buto lutumba mugojile. Kaka. Ndondo ya ndondo akumpala wa mujitunga ja balu baba batoni chin. Ndondo akumpala jitunga ja mujitunga ja balu baba batoni chin. Ndondo akumpala wa mujitunga ja balu bemba bato balula chambo kachi. Chambo kacha muvaje kabisa ba mwabe. Wewe mbimpushana na sha ministre ani conseiller. Bwa malu aji mumanya. To kabiyeni bijinga ni shale na to bibijinga kubambile bobo bwa balombola. Balombo ci balombola tubumvu tubaisha kuli chitochuka chalunge. Ndonga muyetu nyakwe tukakujiminyi katu twakule chijiji to. Leto anu Nsombelu wa bantu kuya kumpala kua bantu nkabukulu ketu tudi mu Tshilenge. Nyenu jini biamu kayitetu bakwabo katwena banyi kuja ku sardine to bidimu 20. Ah, nyenu mu Tshilenge mutu bamba muvu misanyi nukana baka Eko misanyi coopérative kacha buhula abo bafoncho oho kacha buhula coopérative. Ah, vo mukeji first time chekala ni moyi. Pinjeni tujila kuchinyi kabiji. Tukatuje ngonyi mutengela tawo. Ni binkobo. Ni binkobo. Misanyi mijimina. Mijimina. Wanka. Nzambi wanyi, nzambi wanyi. Misanyi mishika mu Tshilenge. Ei, Yesu wanyi. Twasakidila. Ale, ushala byakana. Kuchinu kuikala wenwe mamwanye. Kuchinu kuikala wenwe. Enu mwa byenzeli bya bana benwe. Kuchinu kuikala mwimpe. Kuchinu kuikala wenwe mamwanye. Kuchinu kuikala wenwe. Enu mwa byenzeli bya bana benwe. Kuchinu kuikala mwimpe. Ajiteleshaye. Bwana akatanganyika kulakimuka vavachinye. Bena lelu nakutulula mikaji ya banyika mutakomakasa. Nesha batano tujibe nomutsulwa itusumbeka bakamwe. Chimanyino cha bana bakamo. Batubena nitubukimu shimwe. Ujila minamubisa. Paka ekole wakashikile. Vulakale shakalumakongwe. Amwe. Neno akatanganyika kulakimunga vavachinye. Kalongwe. Bena lelu nakutulula mikaji ya banyika mutokomakasa. Nasha batano tujibe nomuntu lwaitusombaga bakamwe. Chimanyino cha bana bakamo. Batubena nitubukimushi. Tujila mitangu misamba. Wakaekole wakashikile. Fulakale shakaluma kongwe. Bamwe. Watatu kuikana mubomwe. Tulengele ni moyo mwe. Kasunga sunga ni lukino. Jitapulula jame kunibisambe. Nelumbi tujitumona najikemawe. Nukanuvangila bana bene. Bakubyana byuma nekujama mfumo. Nashako mulumene nulungulule. Mulume. Watatu kuikana mubomwe. Tulengele ni moyo mwe. Kasunga sunga ni lukino. Jitapulula jame kunibisambe. Tubishaye. Yo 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 bulele jabweje. Yo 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 bulele mamwe. Bulela kabutuko na mwana. Nasha mufomu yena bunkubajanye. Yo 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 bulele jabweje. Yo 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 bulele mamwe. Bulela kabutuko na mwana. Nasha mufomu yena bunkubajanye. Pesanga micro. Bana bamuleji kwa tai mwanja mwe wange yonde mwe Chondo toeleza kuimba tai mwanja lebange wama Mukuna tetu nembe jile lebange wetu ukaje muso Kajime se mwene bit kajime ukaje musome Urushenga lala muye kubashe kaya bilonde wagaye bien Kajima tetu nembe jile moj mukune kaje jile moj Nyunyu butukumba chimujinde lebange wama mwe kaje jile moj Fumu wetu awo Wetu awo. Jebangani Kaloba Crispin. Aha tujeni. Aha tuli muchilenyi. Ndimona nenda nu nulongolola njila. Mfumu wa ditunga wa musoki ndimona mila nwenze jani. To honorable Serge kidi mutu teka bwani twenza njila. Njila ngwetu. Kingwa bantu bakwa buto. Wetu tutendele butuku ni munya. Na kwa tutumona bintu byanu tutusanga bikola. Njila eu ukafu munyanguka. Munyanguka bikola. Nyoka isambuluka kabidi suma bantu. Wambila. Kona mumona chisukwani. Azu tondu tuchumbushasi. Njila nyewe ndutoka. Bantu benda basanga kabidini. Njila wa bululuko, njila wa toko. Dikenga dia nsoko kumonji ndisanga dia bana ba bantu dikenga dia mwene mibalelu ndisanga dia bashomere ni twafwanyanganyi nabo dikenga dia mukaji musela kulubanza ni bana ndisanga dia ndumba mu hotele dikenga dia mwana mwena kasai ndisanga dia bukwa bisambu dikenga dia kerezere mu dijimba ndisanga dia batrafiquant mu comptoir binsonji bia bena misambu mu kwimba lelu ndisanga dia bapastere disamba dindi naji byuma mbinjika kubyanza bunkumba bana bantombokele kumbelu ngisanga dia baloji mutshandani yeki mwanji kukenga dikoba ku dikoba muntu ne atula byonso bili nabi bakusungila moyi wenu.